tlata ileɛɛaben iqdimen n JSK, rran-asen tajmilt deg unnar umenzu n November, terra-yas d imḍebbren n la JSK, ɛerḍen-ten-id, u rran-asen tajmilt. Ma tebɣam ad d-nawi, ad nwali ttṣawra-kini, ad twalim sir imir, imahat ad d-heggiɣ ttawil n tilifun, ma tzemrem ad d-tessiwlem ar tilifun neɣ Messenger, tzemrem ad d-tessiwlem ar Messenger. Ihi, aql-aken, Allah ibarek, 110 yid-wen, tettumɣurem ar zdat, nxeddem des émissions en direct yid-wen, win yebɣan yesɛan tiktiwin ad tent-id-yawi neɣ yezmer, ticki tettwassen l'émission akini, nsemma-yas Les Amis n Facebook. Awen-d-sekneɣ kan amek i s-xedmeɣ la page tamezwarut, Les Amis n Facebook. Hata, Les Amis n Facebook. Waliwet-d amek i s-xedmeɣ la page d'accueil, ma tebɣam ad as-nsemmi akkagi. Voilà. Hadi aya, d takini i d la page Les Amis n Facebook. Yeɛni tzemrem f Facebook akked Messenger, tzemrem ad d-thedrem, ad d-tawim awal ɣef waya. Ihi, ma tebɣam tura ad awen-id-sɛeddiɣ, ad d-nesɛeddi l'hommage-nni yettwaxedmen i tlata ileɛɛaben iqdimen n JSK, waliwet-d reportage-agi. Donc on dit merci pour Monsieur Wahabi, la direction de l'UNEF. On applaudit chaleureusement Monsieur Malad Mokra. C'est un avant-centre. C'est arrière gauche, oui. Arrière gauche des années 60. Donc le petit-fils de Malad, le petit-fils, je vais annoncer le petit-fils de Farhat Merrad qui est avec nous. Son père, il est un petit peu convalescent, donc il y a cheval, nous avons Boudeli Ghani, Hamisi Abdelghani. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Ih, akka, twalam-d kra n ttṣawra akini i d-newwi deg unnar umenzu n November, anda akka d-twalam, akini, tura yekcem-aɣ-id wayen nniḍen. Surfet-iyi, neɣ semḥet-iyi, aql-i ttnavigiɣ dakini, xedmeɣ-d yiwen n système dakini, anda ad wen-semḥeɣ, yeɛni tzemrem ad d-tessiwlem s Messenger akken ad d-tawim awal, anda tebɣum tilim. U xedmeɣ-d ttawil, donc Messenger, il suffit ad d-tkecmem yid-i, ad d-tawim ayen tebɣam, ad d-tinim ayen tebɣam ɣef la JSK, ɣef le football, ɣef la violence i les stades, anda nezmer ad nesqerdec tilufa ɣef waya. Ihi, zemreɣ ad ssiwleɣ i kra diɣen les amis, ur ẓriɣ ara ma ad qeblen kan, akka ad asen nprépare mieux l'émission bac ad asen-iniɣ, ad asen-ssiwleɣ, zemren ad d-awin awal ula d nutni. Ihi, d acu i nwala di la JSK iḍelli? Nwala d yiwet terbaɛt, xas teǧhed, teḍɛef. Teḍɛef, ur tfuk ara les actions-ines, tessaweḍ ar zdat am fiston, nniɣ-awen yewweḍ bac ad d-yawi le but, ur t-id-yewwi ara, malheureusement, d takini, akka tḍerru lḥaqiqa, ula d Ɛibud yewwi-d awal ɣef waya acḥal aya, yenna-yak ilaq, imdanen ur s-qqaren ara dɣa JSK-akini dayen tewweḍ ar lmerɣub-is, mazal tura kan i ttbennun, tura kan i ttsalayen, JSK attan tura i d-tettbin, i d-tufrar-d, bdan les entraînements, fkan-d, amek i s-qqaren, le résultat. Xas akka teǧhed, meɛna mazal-itt ur tejhid ara, ur tdum ara, ilaq mazal lxedma, ula d Franck Dumas yenna-d ayakini, ma tebɣam, mbeɛd ad awen-id-sɛeddiɣ kra n wayen i d-yenna, nenregister-it-id ɛla kulli ḥal kan akka s ttawil n tilifun, ma tebɣam ad s-id-teslem d acu i d-yenna zdat ineɣmasen, imi ifuk lmatch, steqsan-t ineɣmasen deg umkan. Iǧaweb-d, yenna-d kra n wawalen, yenna-d c'est normal, yeɛni ayen i d-yeḍran, ma tebɣam tura ad d-sɛeddiɣ d acu i d-yenna. Votre première impression de fin de match ? De fin de match. Écoutez, je pense que les gens sont déçus, les joueurs aussi. Moi, un peu moins. Un peu moins parce qu'on savait à quoi s'attendre. Et c'était compliqué. On a manqué de justesse dans la dernière passe, de volonté de faire mal devant les buts. Voilà. Après, deuxième mi-temps, un peu plus d'envie, enfin pas d'envie, mais un peu plus de mobilité. Et puis on prend un but de notre faute parce qu'on est dans la construction, on n'est pas en danger, on perd un ballon pratiquement tout seul, donc on se met vraiment en difficulté, on revient par un but venu d'ailleurs. Puis derrière, on continue à pousser, on a fini en 4-1, 3-2, donc ça fait du monde devant. Voilà, on n'a pas eu cette réussite ce soir. Mais c'est pas un mal, ça fait partie aussi de l'apprentissage. Beaucoup d'équipes vont venir ici pour défendre, d'accord ? C'est comme ça, c'est un concept, il faut l'accepter. Maintenant, à nous d'être malins et un peu plus percutants dans les mouvements et puis saisir l'occasion de faire la différence quand ça vient. Voilà. Le problème, c'est que on aime bien manier le ballon. Mais face à un adversaire, c'est ce que j'avais dit, c'était un adversaire à la fois physique et rigoureux et discipliné. D'accord ? Ils sont très bien disciplinés. J'avais demandé à mes milieux, même sur les côtés, de ne pas trop redescendre, de chercher les ballons, de plutôt naviguer entre les lignes. Et puis d'un coup, vous avez Joba qui revient, Mehdi qui revient, Ben Youssef qui revient. Et là, ça ressemble à plus rien puisque vous n'avez plus de soutien pour les attaquants. Voilà. Ça devient une passe à 10 au milieu de terrain, on n'avance pas. Donc il a fallu recadrer ça. La solution, elle passait sur les côtés aussi. Vous avez affaire à un bloc, il faut bouger le bloc. Il faut le bouger dans sa largeur. Et on a eu pas mal de situations de centre et parfois des bons centres, des mauvais centres, mais toujours un peu de maladresse ou des frappes ou des coups de tête un peu mal placés, quoi. Mais bon, les situations, on les a. Après, c'est à nous d'être plus performants là-dessus. Bah, à partir du moment où vous décidez de jouer haut et d'avoir le monopole du ballon, c'est sûr que vous offrez la possibilité à l'adversaire de jouer en contre. On a regardé la vidéo, ça va très vite. Devant, ça va très vite. Ils sont malins, ils sont disciplinés, chacun sait ce qu'il a à faire. Donc c'était une belle équipe. Même si moi, je ne le connaissais pas, mais on a parlé, on a une équipe, on a l'extérieur, un bon travail, donc on a respecté. Maintenant, les situations, c'est qu'on a eu des situations. La différence, c'est que Akka, d wakini d Franck Dumas, asleɣmay n terbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel, la JSK, i d-yefkan ṛṛay-is ɣef amek iɛedda llɛeb. Yenna-d belli tarbaɛt n Lemdeyya ḥercen, ẓran, kul yiwen yeẓra d acu i ixeddem i leɛɛaben-is, u d ayen i yessawḍen armi tarbaɛt-agi tessaweḍ tampuzi n nul, le match nul, qrib terbeḥ deg unnar umenzu n Nuvember n temdint n Tizi Uzzu. D acu kan, tura, ɛla kulli ḥal, ayen d-nwala di lestad, xas akka match nul i texdem JSK akked l'Olympique n Lemdeyya, meɛna yella wayen i terbeḥ JSK, terbeḥ azal-ines yettalin kter n zik imahat s imferǧen i d-iruḥen s lketra u ḥemmlen-tt u ttamnen, umnen belli ad d-tuɣal la JSK n zik, anda nekni, tizya-inu, akken qqaren, la génération n Paris, la génération n Dali Rachid, akkit, d la JSK i nḥemmel ar tura, mazal nettadder-iten-id, nettadder-itt-id, la JSK-nni, amer lebɣi ad d-tuɣal akken tinna. Ihi, tura ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-yini awal. Yella yiwen hedreɣ yid-s, nniɣ-as imahat ad ssiwleɣ d nekkini, ma ad d-yerr, ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara ma t-id-afeɣ neɣ xaṭi. Waqila ulac-it, balak ur yebɣi ara. Ad nɛeddi ar les vidéos nniḍen i d-newwi di lestad amenzu n Nuvember. Newwi-d kra n les vidéos lɛali, ɛla kulli ḥal. Ama d les hommages, ama d ayen i d-yeḍran nniḍen. Ihi, ad ɛeddiɣ ɣer tejmilt diɣenni i yuɣalen i wid yeblisin di Sṭif, rran-asen tajmilt, ad wen-id-sɛeddiɣ ttṣawer-nsen tura akkagi, anda blisin, ad ten-yecfu Rebbi ɛla kulli ḥal, ad nwalit la vidéo-yakini. Surfet-iyi, une seconde, allons-y. Et pour recevoir une aide financière du club, ils auront une carte d'abonnement toute l'année. Donc la JSK, c'est des blessés à Sétif. Donc les trois blessés. Twalam Crif Mellal yefka-as ijeǧǧigen i yiwen n ublisi. Wagi d ablisi nniḍen ar uqerruy i yuqem, daki d waqila d Nassim Ben Ɛebderreḥman i s-yefkan ijeǧǧigen diɣenni i yiwen yettwajerḥen nniḍen, hata yettwajreḥ deg ufus-is. Wagi diɣenni, ilemẓi-agi yettwajreḥ deg ufus-is, iruḥ-as yiwen uḍad. Voilà d acu i d-yeḍran di Sṭif, c'est vraiment dommage. Donc, leḥwayeǧ-akini, amer d lebɣi, ur d-ttilint ara ar zdat, ur ilaq ara ad d-ilint, imi ara blisin leɛbad akkagi, ur ilaq ara. Voilà, tura ma tebɣam ad nɛeddi ar yiwet la vidéo nniḍen i d-newwi deg umkan. Ad nxeẓer la vidéo-yakini. Ad nwali wid i d-nesteqsa, i d-iruḥen, llan wid i d-iruḥen mebɛid aṭas, akka am Belqasem, anda-t Belqasem, anda-t Belqasem? Ad d-saliɣ la vidéo-nni. Yeɛni, amer lebɣi ad kecmeɣ ɣer dakini, ad awen-id-awiɣ la vidéo-ines. Aywa, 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 aywa. Voilà, ata Belqasem. Gar-aneɣ kra n tsaɛtin, ass-agi. Donc, ad wen-id-sɛeddiɣ reportage-akini d-ihḍren ɣef Belqasem, amek i d-yewwi awal ɣef wamek yettwali tarbaɛt n ddabex uḍar n JSK. Walimt-d reportage-akini. Ass n lǧemɛa 5 Tubeṛ 2018, ad d-tili temlilit gar terbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel, neɣ la JSK, akked tin l'Olympique n Lemdeyya. Ilmend n waya, nerza armi d zdat unnar n ddabex uḍar n umenzu n November, anda wen-id-nesteqsa kra n wid i d-yerzan akken ad walin timlilit-agi. Amezwaru i d-nesteqsa d Belqasem i d-yerzan di temdint n Blida akken ad isupporti la JSK. Ad s-id-nsel. Ansa d-truḥeḍ a Belqasem? Usiɣ-d si Blida. Blida? Ṣṣbeḥ-agi d-qelɛem zik, neɣ amek? Zik d-qelɛeɣ s 8:30 nella dagi. 8:30 tellam dagi. Tewwim-d les tickets dayen. Tickets, lḥemdullah. Aṭas yid-wen i d-truḥem, neɣ? Lkar. Lkar, acḥal à peu près? Ncallah, qrib lkar-nni keččini si Blida kan akk, nruḥ-d 35 yid-neɣ. 35, d supporters n JSK, ah? Supporters n JSK. Amek tḥemmlem tineggura-agi JSK, ah? Mačči tineggura-agi. Deg zik. JSK, ma s-isekren lejdud-nneɣ, neɣ baba-tneɣ, neɣ nekkni, nḥemmel-itt. Umbeɛd, d acu i tḥemmlem i JSK-agi tura? Tura, d acu i tḥemmlem deg-s? Les couleurs surtout. Les couleurs, ah. Les couleurs. Donc, tḥemmlem ad tebɛem. D acu i twalaḍ ass-agi contre Lemdeyya? Ass-agi akken ttwaliɣ, ad terbeḥ 2-0 neɣ acu. 2-0 neɣ acu? 2-0 akken aql-i. Yeɛni minimum 2-0. L'essentiel, yesɛa les buts. Ibaṭ Rebbi. Acḥal i tettkellif à peu près bac ad d-truḥem akkit dihin, ma d dakini? Lkar ad t-id-tekreḍ s 90000, atiki s 50000. 90000 i yiwen? Nniɣ-as s utiki. Nniɣ-as 40000. Truḥem. Awi. 90000 akka wakiya, 50000 utiki, maca plus lfaḍur diɣen cwiya. 200000 au moins. Problème, ad txedmeḍ la journée lɛali, toujours lɛali, kul ma tṣerref, maɛlic, mais normal. Maɛlic, lmuhim ad d-truḥem, ad tfecṭim gar d imeddukal akked ad tferḥem. Normal. Eh ben, d acu ara d-tiniḍ i les supporters n JSK ass-akini? Ana d uɣal s lqewwa akken i tettwaliḍ aseggas-agi. D acu ara ten-tweṣṣiḍ? Ad ten-weṣṣiɣ, tagi, qqaren les fumigènes à l'estade, imenɣi-agi ncallah, ad ḥebsen akk rregmat. Rregmat surtout. Tin les familles, wa ttɣaḍ yemma-s, wa ttɣaḍ akked yelli-s. Eh ben, tanemmirt-ik a Belqasem, et bon retour, ttsellim ɣef At Blida, akken ma llan, surtout ilemẓiyen akka am kunwi. Akka d-twalam, ilemẓi-agi d Belqasem yerza-d di Blida bac ad iwali lmatch-akini, ɛla kulli ḥal, iwala-t, bien sûr, yeḥḍer dakini. Ncallah yeqqel di laman, yewweḍ di laman ar uxxam-is, ar imawlan-is, di Blida. Tura, ad nɛeddi, ma tebɣam, ma yella wi d-ikecmen Messenger, ad xeẓreɣ. Ma yella wi d-iɛeddan Messenger, ulac, ulac, ulac. Aql-aken 75 yid-wen, yeɛni en direct, ma d lebɣi, yiwen deg-wen akka ad iḥerrek ciṭuḥ, ad d-yini awal, tugadem neɣ? Semḥut-iyi, mačči d aprovoki, mais akka, ttwaliɣ 78 yid-wen en direct yid-i. Allah ibarek, ad neqqel 76. Mer d lebɣi, atan 73, atan ad ruḥen sin, ttruḥun deg mi d-hedreɣ, waqila tebɣam ad trewlem akkit. Wagi c'est un direct. Ad tkecmem ar Facebook, ar Kabylie News, yeddumandim ami, être ami avec Kabylie News, c'est-à-dire xedmut www.facebook.com, mbeɛd ad txedmem slash, ad tketbem Kabylie News. Ad d-yeffeɣ le profil-inu, qqareɣ-as c'est moi tout court, c'est moi tout court. Comme ça s'écrit. C'est moi weḥd-s, tout court weḥd-s. Umbeɛd dinna, ad dumandim, ad tkecmem Messenger, ad dumandim Nekkini wen-jawbeɣ, temtem ad thedrem, ad d-tinim awal-nwen. Neɣ ma ulac, tzemrem ad d-tessiwlem ar numru n tilifun-akini, neɣ uṭṭun-akini, 07 72, 07 72 13 13 88 88. Voilà. Akken i k-nhedder nekkni tafransist, nniɣ-awen 88. Akka. Ki neɣra tarumit zik, 88. Voilà. 88, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ɣef temlilit-agi n JSK, ɣef terbaɛt n ddabex uḍar n JSK, ɣef diɣenni ayen i tt-ittabaɛen. Icba-yi-d Rebbi, mulac qrib ad nfak. Sawi d-issawlen, neɣ sawi d-iceyyɛen un message. Ulac, ulac, nniɣ-as ixdem-d un message abɛaḍ dakini, umbeɛd yeḥbes. Ba xlaṣ. Donc, akkagi, mazal ar zdat tura ad norganizi iman-nneɣ, lḥaqiqa ad nexdem en direct avec yiwen, ad nemsefham yid-s, neɣ sin, neɣ tlata, s ttawil-akini, ad s-nessiwel, ad d-yini ṛṛay-is, kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is. Donc, surfem, nniɣ-as ad d-qelbeɣ dakini abɛaḍ, ad ssiwleɣ. Anwa, anwa, anwa? Messenger. Yella yiwen ad ssiwleɣ. Yenna-d siwel-iyi-d, ad d-yini awal-is. Atan iruḥ akk ya, iruḥ akk ya, d ayen akken iruḥ. Iruḥ kullec. Atan yella wi d-issawalen s tilifun. Allô? Allô? Yessawel-d yiwen s tilifun, meɛna yegzem. Yegzem, c'est dommage. Ma yezmer ad d-iɛiwed, mada bina. Ma yebɣa ad d-yini awal, ad t-nesteqsi, atan iɛawed-d. Allô? Allô, oui, lɛeslama. Mselxir, lɛeslama-k. Voilà, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra ɣef, tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra ɣef temlilit i d-yellan iḍelli di JSK akked l'Olympique Lemdeyya? Semmeḥ-iyi kan ad serseɣ tilifun, semmeḥ-iyi kan ad xedmeɣ lmikru-yakini ar tilifun bac ad k-id-slen. Dqiqa kan. Voilà. Ruḥ, tzemreḍ ad thedreḍ akkagi, ha? Semmeḥ-iyi kan, ha? Ay, ay, ay. Suref-iyi, waqila d tugezmin i k-gezmeɣ, ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ. N'arrive pas à maîtriser un système akini n téléphone, voilà. Allô? Ruḥ, hder akkagi, waqila normalement akkagi ilaq ad xedmeɣ, coupé avec la deuxième fois, coupé, semmeḥ-iyi. Semmeḥ-iyi, yugi ad d-yuqem tilifun akini. Aya, ɛiwed-d abrid, mulac ad ttwaxeṭṭiɣ, ha? Ma tɛawdeḍ-d abrid akini, xlaṣ. Voilà. Voilà. Allô? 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 Waqila selleɣ-ak-in akkagi, mais tsemḥeḍ kan ad d-qeɛdeɣ tilifun akini, parce que tilifun akini inu, il est un peu spécial, les anciens-nni, bac ad d-xedmeɣ kan le haut-parleur, umbeɛd tiniḍ-d awal-ik, dqiqa kan, ha? Semmeḥ-iyi ma igezzem-iyi, ur ẓriɣ ara acuɣef. Fin de l'appel. Ad agzem i k-gezmeɣ. D agzum i k-gezmeɣ. Semmeḥ-iyi, ma d agzum i k-gezmeɣ, ur ssineɣ ara ad appliquiɣ dakini. Ah, bah, c'est dommage, hein. Semmeḥ-iyi, hein. Ma tesɛiḍ Messenger, ma tesɛiḍ Facebook neɣ Messenger, s win i axir, s win i yeshel. Parce que téléphone, d ayennat, normalement, akin ssiwleɣ d nekk. Racid. Journal d'appel. Allô, d kečč i d-isawlen uqbel, ur ɣliṭeɣ ara. Chaque fois yettkupi parce que sya ad as-xedmeɣ haut-parleur, umbeɛd yettkupi-yi. Hada ma kan, c'est pour ça, maɛlic, ad sya ad k-id-sɛeddiɣ. Yettnusi-yi dakini même, ayen at le ayed kan. Ay, ay. Eh, la batterie yemmut. Neɣ xaṭi. Voilà, waqila tura tzemreḍ ad d-thedreḍ akka, ha? Voilà, tura tzemreḍ ad d-thedreḍ. Atan ar ɣur-k uṣawaḍ. المهم، JSK, qerḥen i d-tuɣal, tuɣal-d warraw-is. Oui. C'est le vrai visage de la région. Mačči, c'est pas un club quelconque, am zik yella 11 snin-agi. Allô? Oui, oui, kemmel, kemmel awal-ik. Donc, on remercie beaucoup l'équipe dirigeante qui, avec Chérif Mellal, ixeddmen un très bon travail, sincèrement. Mais c'est pas les résultats qui comptent pour le moment, c'est pas le public, c'est l'entourage, c'est la participation. Oui. Les sponsors qui disent, c'est une clique qui dit, c'est une bonne JSK. Sincèrement, ça fait plaisir, le public est très fair-play. Oui. Et ilaq ad nefk akteṛ, iwakken ad nefk le meilleur visage, ad nefk belli la Kabylie qui vit. Voilà. Oui. Keččini, ansa d, Les supporters, très, très, très fair-play. Am yiḍelli tura, très, très bonne image pour tous les clubs. Oui. Algériens et plus particulièrement maghrébins. Absolument, absolument. Keččini ansa d-tessawaleḍ di leɛnaya-k? Ssawaleɣ deg Iflisen Lebḥer. Ah, baxyar nnas, kunwi la région yessnen d acu i lmeɛna le calme, d lɛali. Ad tt-yesdum Rebbi fell-awen. Nɛam? Nniɣ-ak ad yesdum Rebbi fell-awen le calme, kunwi rrif n lebḥer, bien, c'est une bonne chose, hada ma kan. Lebḥer, llan idurar diɣen, Iflisen sɛan idurar, sɛan lebḥer. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ssneɣ la région-nni. Ana deg Ṛezqum i Tegzirt. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ssneɣ la région-nni, d ṣṣeḥ. Hada, ana acḥal tudrin-nni ad tɛeddiḍ. Tdikul, tdikul. Qqaren-aɣ, zik qqaren Iflisen, ça veut dire les pirates. Ah oui, hein? Oui. Ah oui, oui, les pirates n lebḥer. Ttawiɣ-d abrid-nni-nwen, ttawiɣ-d abrid-nni-nwen bac ad d-ruḥeɣ arma d aɣrib. Nɛam? Nniɣ-ak ttawiɣ-d abrid-nni-nwen. Ttruḥuɣ-d arma d aɣrib, ad d-ffɣeɣ ɣer weɣrib, ssneɣ-d akk la région-nni. Eh ben, mi tḥebseḍ, ḥbes i chef-lieu, ad k-id-neɛqel, ad k-id-neɛqel, Rebqat. Ncallah, ncallah, ḥedd iberdan ad nruḥ ɣer dinna, ad nḥewwes, ad nqeṣṣer. Wagi numéro-inu, fell-i, y a pas de problème. Très bien, très bien. Ah, bien, xlaṣ, ad t-nnuṭiɣ, la prochaine fois, ma ɛeddaɣ ɣer dinna. Twala les vidéos i txeddmeḍ, sur Facebook, sur YouTube, i ttwaliɣ. Tura walaɣ en direct, j'ai retiré, parce que là, connecté sur Facebook, justement. Donc, voilà, tefkiḍ-d un numéro, donc j'ai appelé, voilà. Eh ben, très bien. Merci beaucoup d'avoir appelé. Iḍelli sawleɣ-d i yiwen umeddakel, malheureusement, ur d-iɛedda ara, ur ssineɣ ara ad sxedmeɣ portable-nni, le haut-parleur-nni. Xedmeɣ-t ar dihin, netta ziɣ-nni ur d-yettaṭṭaf ara mliḥ, yettaṭṭaf-d kan ayennat-nni ar umeẓẓuɣ. Ur d-yeffiɣ ara mliḥ, d-yessawel i Lkanada i d-yessawel umeddakel-nni, yiwen nneɣ. Eh ben, ayagi txeddmeḍ akkagi yelha mliḥ mliḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ula d keččini s wazal-is. Tqarrabeḍ di kul les supporters n la JSK, ad d-fken awal-nsen, azal-nsen, ad d-fken akk acu ttxemmimen. C'est une très, très bonne chose, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, tu m'as donné, à moi-même, tu m'as donné l'occasion de m'exprimer. Eh ben, merci beaucoup. Ncallah ad tuɣaleḍ akka, surtout s Messenger. S Messenger, sɛiɣ ayennat daki le haut-parleur, donc zemreɣ ad captiɣ le son-nni rapidement. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tura, je me connecte sur Facebook. Donc, ilaq ad tkecmeḍ ar la page qqaren-as Kabylie News. La page Kabylie News, mbeɛd ad yeffeɣ le profil-inu, semmaɣ-as C'est moi tout court. Donc, ma tzemreḍ ad t-id-tqelbeḍ, C'est moi tout court, ad d-yeffeɣ. Voilà. C'est moi tout court. Xdem i Messenger, recherche C'est moi tout court. C'est moi weḥd-s, tout court weḥd-s. Ɛiwed, ma tebɣiḍ ad d-ɛiwdeḍ, ma tebɣiḍ ad d-ɛiwdeḍ mbeɛd, aql-i dakini mazal-iyi arma d 10. Nniɣ-as mkul, balak ad bduɣ tura ass-akini, azekka c'est sûr, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ad xedmeɣ une autre émission akkagi, ɣef 9 arma d 10, ma nerra-tt, ad nehder ɣef tlufa nniḍen, akka s tilifun, d ṛṛadyu, d tilivizyu, d le web. La rǧiɣ, a Dda Muḥsa, la rǧiɣ. Zemreɣ a Dda Muḥsa. Oui. Ah, maɛlic, avec plaisir. Au contraire, tqeddreḍ-iyi aṭas. Voilà, kiki la leqder, Dda Muḥsa, meqqer fell-i, kiki meqqer cwiya, kiki lḥal. Ad k-iɛuzz Rebbi ɛla kulli ḥal. Ad k-iɛuzz Rebbi. Isellmek, isellmek, ttqadaren Leqbayel. Win ttqadaren, ttɛuzzun, ttqadaren, Voilà, ih, d ṣṣeḥ, ih, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ilaq ad nerr akk culture-agi, surtout Wallah, ilaq ad d-uɣalent. Wallah, ma iruḥ leqder, ulac d acu i d-yeggran. Ḥeqq Rebbi, a Dda Muḥsa, c'est vraiment nos générations, tura mačči, tura kul ḥaǧa, mkul yiwen, chacun son, comment, à son époque, mais il faut pas, culture-agi-nneɣ, culture imaziɣen, ilaq ad tt-nettu. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Voilà. Voilà, d awal lɛali. Ur nesɛi ara, un peuple qui n'a pas de culture, c'est pas un peuple. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mulac ana. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Akka ihi. On aura d'autres occasions de se parler, Ncallah, ncallah, ma yebɣa Rebbi ad d-nemlil. Ṣaḥa. Merci beaucoup. Ṣaḥa. À vous de même. Ṣaḥa. Merci. Ɛla xir. Ih, akka, teslam-d, nbrikuli cwiya, nnat, parce que mazal ur sɛiɣ ara akk ttawilat, amek ara xedmeɣ, akka d asawen d-ɛawdeɣ, même portable wakini ur yuxim ara, nniɣ-as ad ssiwleɣ i yiwen, yenna-d siwel-iyi-d, ad hedreɣ, ad d-yini awal-is, mais atan yugi ad d-yeffeɣ, yugi ad d-yeffeɣ. Suref-iyi kan dqiqa, voilà, ufiɣ-t-id waqila. Voilà, ufiɣ-t-id, voilà. Surfet-iyi dqiqa kan. Ad t-nsiwel. Ad t-nsiwel. Ad d-yehder. Dagi tilifun-nni. Allô? Ah, lɛeslama-k, amek ad d-tiniḍ kra n wawal neɣ xaṭi? Waqila tettuḍ. Ah, mačči vidéo. Ah, mačči vidéo, xaṭi. Tilifun, tilifun kan, tilifun, tilifun u xlaṣ. Tilifun, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra ɣef temlilit n JSK iḍelli, texdem 1 contre 1 contre l'Olympique Lemdeyya, u diɣenni ɣef phénomène akini, la violence i les stades, d acu i tettwaliḍ, amek ilaq ad tefru? Zemreɣ ad d-iniɣ kra n wawalen. Ah, oui, atan usawaḍ ɣur-k. Déjà, le nul-nni i texdem JSK, nekk yeffeɣ fell-i. Ayen? Axaṭer nekk ttsupportiɣ JSK zik. En plus, daɣen ttsupportiɣ l'OM Médéa, axaṭer ɛaceɣ i Lemdeyya nekki, ɛaceɣ aṭas i Lemdeyya. Donc, ttsupportiɣ-tent i snat, imi teffeɣ le nul, tant mieux. Mačči nekk, yeɛni, teffeɣ fell-awen kif kif, bien. Voilà, yeffeɣ fell-i. Yiwet lǧiha, ur texsireḍ ara ula d yiwet lǧiha. Voilà, ur xsireɣ ara i snat. Iruḥ ṣḥab Lemdeyya, ruḥen ṣḥab Lemdeyya, steqsaɣ kra deg-sen iḍelli, xedmeɣ les vidéos-nni ad twaliḍ i Kabylie News Télévision. Steqsaɣ-ten, nnan-iyi-d belli nutni, am nutni, am les supporters n JSK dakini, mlalen-d waqila ilindi, steqblen-ten-id mliḥ dihin di Lemdeyya. C'est pour ça imi d-ruḥen nutni tteklen, ur d-ruḥen ara, xas akken yeḍra-d ayen d-yeḍran i Sṭif, vraiment, d lɛalaqat lɛali i yellan gar les supporters n JSK akked wid n Lemdeyya. Ah, Lemdeyya, ils sont pas agressifs. Mačči d leɛbad yellan agressifs. Zik-nsen, amek i qqaren, mselmin, meḥsub ur llin ara, ur sɛin ara xucuna akkagi. Supportin kan u xlaṣ, mačči supportin. Généralement, di Lemdeyya, cfiɣ supportin Lmuludiyya, ur supportin ara l'OM, axaṭer zik-nni, c'est une équipe d tamecṭuḥt. Voilà. Mais tura, tura tleɛɛeb mliḥ tura, surtout tleɛɛeb à l'extérieur. Texṣer di lestad sin les matchs, terbeḥ-d sin les matchs berra. Ahat tessen ad telɛeb tura, nekk aṭas aya ur ẓriɣ ara, yeɛni, ur ẓriɣ ara ma, wala, ur tabaɛeɣ ara nekk aṭas le football n Lezzayer, tabaɛeɣ win l'Europe, parce que le football, normalement, c'est du spectacle. Am akken tettnezziheḍ, tettferriǧeḍ le théâtre, neɣ tettferriǧeḍ télévision, neɣ tettferriǧeḍ les films. C'est kif kif, c'est du spectacle, c'est de l'art. Nekkni i tmurt-nneɣ yuɣal beaucoup plus d business, d bezzaf, mačči ciṭuḥ. Yeqwa dderɛ aṭas deg winna, la violence, ma nezmer ad Axaṭer, ẓriɣ acuɣer. Di tmura n medden merra, le football, xedmen-t, c'est un art qui génère de la richesse. Yettawi-d la richesse i tmurt, i ccɛeb, rebbḥen aṭas lɛibad deg-s. Ur teẓriḍ d acu i trebbeḥ la FIFA deg iṣurdiyen, ad twehmeḍ. Nekkni di Lezzayer, c'est le contraire. Il est bouffeur de la richesse, isett la richesse. Iṣurdiyen, la majorité ttekken-d di trésor public. Lbaladiya ad d-tefk, lwilaya ad d-tefk, même si zeɛma c'est professionnel, hein, c'est des sociétés commerciales, mais lwilaya ad d-tefk, kečč, yiwen ubrid, cfiɣ, lwali d'Alger yefka 30 melyaren i l'équipe n Sṭif parce que tewwi la Coupe d'Afrique. Maca kečč, le préfet n Real Madrid ad yefk i Barcelone iṣurdiyen dɣa kečč. Non, netta, axaṭer iɛedda d lwali n Sṭif, ha? Non, parce qu'il est de Sétif, netta. Il est de Sétif, aṣlen. Netta, c'est un supporter. Donc, Donc, yufa-d kan une pirouette, xlaṣ. Voilà, lǧib n baba-s, yeṭṭef-d as-yefk iṣurdiyen, ur ẓriɣ ara d'ailleurs amek comptablement, amek ara yexdem bac kan ad ten-yefk, wellah ma ẓriɣ, ur d-ufiɣ ara. Subvention, subvention. Subvention, amek ara tt-yefk, anda ara tt-id-yekkes, anwa le budget, est-ce que le budget la wilaya, neɣ, je sais pas, anda ara d-yekkes, bon, wagi c'est un autre sujet. Donc, le football ɣur-neɣ, c'est un bouffeur de richesse, c'est pour ça ttnaɣen, ttnaɣen wara t-yeččen. C'est pas des artistes i yesserḥayen football. C'est pas des gens professionnels serḥayen football bac ad générer une richesse, ad xedmen, ad yali le football, ad zenzen les joueurs, ad daɣen, bac akken, d'une manière, ad ilint les transactions commerciales aṭas, ddewla ad tesfaydi les impôts, nutni ad sfaydin, kul yiwen. Mais dagi, trafic akked ayen, yerna twalaḍ di télévision. Mais nekni daki tura, daki Tizi Wezzu, i tmurt n Leqbayel, la JSK tewwi-d yiwen wudem, professionnalisme, akken nwali Crif Mellal amek i ixeddem. C'est vraiment, akka ttwaliɣ à peu près, winna Crif Mellal, netta yenwa meskin, c'est comme une société, ad tt-id-yebnu akken ixeddem di Lalman neɣ di Fransa, ad iruḥ ad ixdem dagi. Ça ne marche pas. Ça ne marche pas. Amek ur t-ttaǧǧan ara, neɣ amek? L'entourage-nni-ines akkit, akked wid ara d wa yettɛamal la FAF, akked, et cetera, l'Assemblée Générale, la Ligue, et cetera. Ah, c'est des magouilleurs akked yinaten akk. Di télévision, akini uɣeɣ les matchs. Yerna ur t-garen lḥebs, rien du tout. Ttaɣen les matchs, znuzuyen les arbitres, kečči l'arbitre, à la 59e minute, iḍegger taẓeffart-is, icentre, winnat, icentre, iffeɣ, iruḥ, yeǧǧa-ten, ay, tzemɛa, yenna-as parce que ur yeɛǧib ara lḥal. Wala tura wanda tessaweḍ, ya ḥlil. Allah ɣaleb, nekni, ẓer, bon, nesɛedda, yeɛni, lweqt, ɛla kulli ḥal, désorganisé akk tmurt, les institutions-ines, aṭas désorganisées, donc tura, il faut des générations bac kini ad d-ɛawed ad d-tebnu, balak ahat wigi akk i Mellal-agi, et cetera, s-d-wwin des idées lhant, yezmer ad bnun leḥwayeǧ, on sait jamais, hein, pourquoi pas. Comme JSK, yezmer, apparemment, d'après akken nwala, kan sufella, yeɛni, ur kcimeɣ ara, ur ttabaɛeɣ ara mliḥ, yecbi-d Rebbi, il va créer une société, une vraie société qui va générer de l'argent, ad rebḥen akk, ad ččen akk, mačči d les voyous akken ixeddem zik l'ancien président. On a les anciens présidents, sexdamen les voyous, sexdamen akk. Bac kan ad qqimen asmi d-yekker. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik, merci pour cette participation, imi d-tekkiḍ ass-agi yid-neɣ. Ncallah ar zdat ad k-id-nesteqsi ɣef tlufa nniḍen, ad nexdem akka en direct ɣef tlufa n ddunit, en direct sur YouTube. Le football européen, lukan i d-testeqsiḍ akk Real Madrid, Barcelone, Manchester United, Juventus, i akk ssneɣ-tent akk, tabaɛent. Ad tt-id-nexdem, ḥedd iberdan, ad nɛiwed akka une émission spéciale ɣef les équipes akini. Comparer, yeɛni, comparer l'art du football qui existe en Europe, umbeɛd, avec les systèmes de communication, les télé, akk, et cetera. Xedmen-as ayen atan ctirat, yuɣal, ça génère beaucoup de richesses. Ah, énormément d'argent, énormément, ẓriḍ, énormément. Ad twaliḍ une équipe, Monaco, par exemple, Monaco di Fransa, terbeḥ-d aseggas-agi en 2017, 950 millions euros i d-terbeḥ. 950 millions euros. Zzenz les joueurs ur d-tuɣ ara, neɣ tuɣ-d s rxas, eh ben terbeḥ 950 millions euros. Real Madrid, 700 millions. Ad twaliḍ amek i ttjinirint, amek i d-rebḥent iṣurdiyen. Rebḥent-d iṣurdiyen, nekkni ulac, nekkni ḥaca ayen ara ččen, ulac, i leɛmer i d-rebḥen, wakk ulac, donc, ilaq yiwen ad ikumpari acuɣer nutni iḍerra akkenni, nekkni ur iḍerra ara akkenni. Pourquoi? Ilaq ad d-naf la solution. Ncallah ad tt-id-naf ar zdat. Tanemmirt-ik imi d-tekkiḍ. D'accord. Srid akini. Ay, Kabylie News, kcem ar Kabylie News, tura attan mazal en direct, mazal akka, mazal 9 dqayeq. Kcem kan ar Kabylie News Télévision, ad twaliḍ dinna mazal nettkemmil leqdic akini, alamma d 10. Voilà. YouTube, voilà. YouTube, Kabylie News Télévision. Mbeɛd, bien sûr, ad tt-enregistrer, ad teqqim akkenni comme une émission, wi bɣan ad tt-iwali mbeɛd, ad tt-iwali. Yernu diɣen yella le chat, yezmer yiwen ad d-iceyyeɛ le message. D'ailleurs, tura ad d-hedreɣ cwiya f wid i d-yewwin awal dakini, mačči aṭas, mais llan quand même, ad d-hedreɣ fell-asen, ad nfak yis-sen s yir taswiɛt. Tanemmirt-ik imi d-tekkaḍ ihi, u bqa ɛla xir. Ihi akka, ad nuɣal ar waki d-nniɣ, le chat akini, aṭas i d-ikecmen dakini. Yella Muḥend Takbu yenna-d azul. Surfet-iyi, kecmeɣ deg wayen nniḍen. Bon, tzemrem ad d-testeqsim, ma tebɣam ad testeqsim. Nesɛa 8 dqayeq ad tent-nfak. Aɣilas Berkat yenna-d azul, azul, azul ula d nekkni. Dadda Murad yekteb-d vive JSK. Muḥend Takbu yenna-d vous avez de la chance d'être en Algérie. Ah, malheureusement, nous, on est loin. D ṣṣeḥ, ncallah ad d-tuɣaleḍ ula d keččini ar tmurt-ik, d ass-ik. U yella Aɣilas Berkat diɣen yenna, monsieur BMS, tu étais au stade la dernière fois. Bien sûr, lliɣ i le stade, wwiɣ-awen-id les vidéos, twalam-tent akkit dakini. Yella Kamal Ɛmar, bonsoir tout le monde, waqila salam, azul fell-awen. Umbeɛd l'Algérino Amazigh, un grand merci au public. Eric Godin yenna-d azul, Abder Aitem yenna-d azul fell-awen. L'Algérino Amazigh azul srid i Pennsylvania, i les USA i ɣ-id-yuqem. Ncallah ula d keččini d ass-ik ad truḥeḍ ad twaliḍ tamurt-ik. Muḥend Takbu iɛawed yuɣal-d, merci tout pour le fair play. D ṣṣeḥ, il y a eu du fair play i stade n umenzu n novembre. Brahim Ferǧellah yenna très beau but surtout. Iɛǧeb-as le but-nni i d-yewwi Belaïli. Win i d-yewwi winna Lmedya, bien sûr, ur s-yeɛǧib ara. Ula d nekk ur yi-yeɛǧib ara, mačči je suis chauvin, ula nekk ḥemmleɣ JSK. Muḥend Takbu ixdem-aɣ-d kan un signe, c'est bien. Merci, ula d kečč, c'est bien. Belɛid Xerbuc yenna-d, merci pour cette émission, un grand respect pour le public de JSK qui était exemplaire. Belɛid Xerbuc, nekkni ad k-nessawaḍ sslam aḥmayan. Wayeḍ yesɛa un profil de YouTube, Mi Bueno Seriza, c'est bien Seriza, azul a Leqbayel i d-yekteb. Umbeɛd yella Miami, Miami, Miami. Wakini yenna-d azul. Ḥmed Rabia yenna-d azul à tous les Kabyles. Real Madrid Leḥlu yenna-d azul fell-awen s umata. Homme Libre azul. Ḥammi Yunsi JSK, yekteb-d kan JSK. Real Madrid Leḥlu azul fell-ak, Belqasem, ur ẓriɣ ma d nekkini, ma d nekkini, Belqasem Muḥend Saɛid, waqila d nekki. Ula d nekki azul ameqqran. Yiwen, Homme Libre yenna-d c'est moi tout court, ula d nekki sɛiɣ le profil-inu i Facebook, c'est moi tout court. Voilà. Real Madrid Leḥlu yenna-d azul fell-ak a Belqasem Muḥend Saɛid, azul fell-ak ula d keččini. Ncallah ad d-yaweḍ wass ad ɣ-id-tessiwleḍ akkagi, ad k-id-nesɛeddi. Nadir SR4 yenna-d bonne chance JSK. Ḥusin Hu yenna-d la JSK a raté une chance de prendre le large. L'USMA et le CSC ont fait match nul, mais ce n'est que partie remise. Effectivement, Ḥusin, ncallah, le prochain match, il faut le gagner. Akka i t-id-tketbeḍ. Muḥend Takbu, bravo à nos jeunes, il faut travailler davantage car la route est longue. Tanemmirt, tanemmirt ula d keččini. Kawabiyu yenna-d azul, Albarbar, Albarbar, yenna-d Albaraka, parce que nekk d amɣar. Ziɣen xaṭi, yenna-d Albarbar. a Leqbayel min Tamazɣa, la capitale de Mezɣenna central. Wagi d Boabio i d-iketben akka. Ma d Lunis yenna-d kan azul. Boabio yenna-d tu es où, Oulif Sousse? Ur fhimeɣ ara, ur fhimeɣ ara. Kawabio yenna-d j'aime beaucoup les Amazighs qui parlent leur langue tamaziɣt, bravo les gars. Mister Mister yenna-d azul. Mister Mister yenna-d très bonne initiative, merci beaucoup. Kawabio yenna-d azul fell-awen, iɛawed-d azul fell-awen, azul fell-ak ula d kečči. Mister Mister yenna-d azul fell-ak a Kawa. A Kawa, ur yessin ara mliḥ taqbaylit, neɣ ihedder tamaziɣt, une autre, yiwet tutlayt nniḍen iqerben ar tmaziɣt. Smaɛil Mezwed yenna-d allez au travail, le travail, le travail, le travail, il y a que le travail qui payera. Kawabio yenna-d azul mister, iɛawed-d. Kawabio, too bad, too bad I don't have Facebook. Med Ineɣmasen, bravo pour nos supporters. Kawabio yenna-d, acu i d-yenna akka Kawabio? Yenna-d any news about Adɣir et Ayt Lḥusin? Malheureusement, Adɣir nḥemmel-it aṭas, meɛna ur d-iban ara, ur ẓriɣ ara anda d-yeggra. Al Galez yenna-d on était trop naïfs face l'OM Médéa. Gol Gol 2002 yenna-d un bonjour de Montréal. Zahir. Moussa Kadi yenna-d vive JSK, ici, vive JSK. Merci beaucoup a gma. Merci ula d keččini. Samir Bouzouar yenna-d azul fell-awen dinna. Lio Lio yenna-d azul ay Amaziɣ. Amin Ɛacur yenna-d vive JSK, Amin mel Bufarik, i Bufarik i ɣ-d-issawel, i d-ixdem message-agi-ines. Ɛebdeslam yenna-d tanemmirt, bravo, supporter de la JSK. Moussa Qadi yenna-d merci a gma, vive JSK. Merci ula d kečč, wagi d le dernier message i ɣ-d-yewwḍen. Ihi, voilà, tura newweḍ-d, mazal-aɣ 2 ddqayeq ad neḥbes l'émission akini. Ad wen-iniɣ kan ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ad d-nawi ɣef wayen nniḍen, ɣef ḥedd tlufa nniḍen. Nesnulfa-d tura l'émission akini, nsemma-yas les amis sur Facebook. Acuɣef bɣiɣ ad d-tkecmem s Facebook bac ad d-thedrem s Messenger. Messenger, akken i yeshel ṣṣut-nwen ad d-yeffeɣ mliḥ, neɣ ad d-tessiwlem ar wuṭṭun akkin n tilifun, 07 72 13 88 88 88 88. Ihi, akka ara ken-ǧǧeɣ s yiwet la vidéo, wen-id-xeyyreɣ yiwet la vidéo i d-newwi iḍelli. Nniɣ-as balak ad d-nawi la vidéo-yakini, anti d lɛali, tin les supporters, ad nwali takini, takini d lɛali-tt normalement, lɛali-tt normalement, arǧiwt ad wen-tt-id-sɛeddiɣ, dqiqa, ad tt-id-twalim, xas yeɛni ad tt-twalim di Kabylie News Télévision, ruḥet ar Kabylie News Télévision, ad twalim la qualité elle est meilleure parce que akkagi tura ṭṭfeɣ-tt-id kan s la caméra dakini. Voilà. Hata, d wakini, ad wen-tt-id-nesɛeddi, ad wen-iniɣ ar azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.